Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, foti informasaun husi Xefe Suku Madohi Bernardino de Cristo kona-ba programa PNDS, maske autoridade suku Madohi la haree no la kaer orsamentu ba projetu ne'e rasik. Informasaun ne'e hato'o husi Xefe Suku Madohi Bernardino de Cristo Pereira ba jornalista STL iha sede Suku Madohi, Kuarta ne'e. Tuir nia, Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, foti informasaun husi nia relasiona ho projetu drenajen ne'ebé halo iha aldeia 7 de Dezembru no aldeia Rosário. Maske orsamentu ba programa PNDS kona-ba drenajen iha Suku Madohi, lideransa komunitária la haree no la kaer orsamentu ba projetu ne'e. No sira só halo planu no asina ba programa refere. Projetu sira-ne'e bazeia ba orsamentu ka lae, orsamentu nia kualidade ou kuantidade. Labele husu fila fali mai ami-nia autoridade komunitária. Imi tau osan ne'e lori ami-nia naran, ami la haree osan. I depois ami la kaer osan. I depois, kuandu imi deskonfia malu iha ne'ebá, prontu mai, ane, rung-rang atu sai xefe suku. A não ser, osan ida ne'ebé mak dehan PNDS, 50 e tal, ne'e? Suku mak jestaun. Ne'e keta, ne'e ita-boot sira bele mai halo avaliasaun ba nasaun, avaliasaun ba transparénsia, ne'e akontabilidade bele. Be ida bazeia, i depois xefe suku maka iha ne'e, orsida ida mai husu, xefe suku dehan, PNDS nusá, kualidade nusá, osan hira. Oh, la, nusá la husu malu. Tanba ne'e maka, ko'alia kona-ba PNDS ne'e, ami xefe suku hotu-hotu iha Timor Laran ne'e, ami balun gosta, tanba de'it haree ba implementasaun projetu kualidade, balun kualidade, depois, nesesita duni para povu, fasilita povu. Be foin daudaun konfirma tiha, osan por volta de 39 pontu hira ona. Depois kompañia sira afirma tiha hotu ona. Tanba ne'e mak ha'u ko'alia dehan, xefe suku ne'e só asina proposta. Mas hamosu de'it planu ne'ebé parte sosiál ne'e la liga ho kompeténsia xefe suku. Relatóriu mai xefe suku haree de'it, tanba loos maka ne'e mós xefe suku haree de'it. La loos maka ne'e mós xefe suku haree de'it, asina de'it, osan restu hanesan ne'e, ba fila fali ne'ebé, ou operasionál hanesan ne'e, projetu hanesan ne'e, prontu. Ita asina de'it. Naran katak responsabilidade. Leo Gonçalves, STL News.